Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan channel saya. Semoga sahabat YouTube dimanapun saja berada tetap dalam keadaan sehat dan lancar rezekinya, amin. Seperti biasa, like, komen, dan subscribe sebelum menonton videonya agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Inilah petani yang ada di kampung di waktu panen pakai mesin perontok padi bertenaga diesel agar cepat selesai sebelum hujan datang lagi. Simak dan tonton videonya sampai habis.